Смотрите, я себе какие купила ритузы. Это прямо так и называется ритузы. Помните, это раньше одевали хоккеисты. Прикиньте, Советский Союз ваҡытында. Вот именно шуларҙың ритузыһын мин кейеп алдым. Прикиньте, почему я их купила? Они всего 700 рублей стоят, прикиньте. Чтобы под цвет этой куртки я купила. Чтобы красиво было, чтобы быть модной. Азаза сообщает: «Спасибо большое». Спасибо большое. И пап, можешь скинуть, пожалуйста, 1400 рублей на английский, и отправляет один эмодзи лицо с умоляющими глазами. Хотите ответить? Нет, не отвечать. Лицо, Это все. Лицо с умоляющими глазами. Очень важная информация для тех, кто ведет страничку ВКонтакте. Я же вам тут раз говорила, что надо сейчас зарегистрироваться всем блогерам, у кого подписчики от 10 тысяч, в Роскомнадзоре. Многие, оказывается, пугаются и думают, все, раз один раз отказали, что больше регистрироваться нельзя. Нет, дуҫтар, вы можете исправить ошибки, там бывает то, что неправильно адрес указали, еще какую-то информацию неправильно указали. И из-за этого из Роскомнадзора приходит отказ. Но бывает и такое, что действительно некоторым блогерам отказывают в регистрации, потому что, дуҫтар, эти блогеры без маркировки выкладывали рекламу. И пока они не заплатят штраф, то, что они без маркировки рекламу выкладывали у себя на странице ВКонтакте, их Роскомнадзор не регистрирует. Я говорю, я же захватили, когда Бенди, я тебя не узнала. А где дети? Там дома остались. А не могу, что это? Снег? Хлеб? Балаларым, короче, ҡарашаталар, үҙҙәре ресторанға килгәндәр. Мин думаю, балалар менән булыр. Ты смотри мои ритузы. Вообще. Короче, спортмастер. Боже, какая женщина. Короче, спортмастерға ингән өтө. Мынау хоккеисттарҙың элек СССР ваҡытында кейгәндәр. СССР ваҡытында. Эйе, СССР, они выступали в этих ритузах. Посмотри, видео. И я такая думаю, блин, прикольно, я взяла. Как По в детстве цвет куртки. гамаши. Да, гамаши. Как в детстве гамаши. Уны арҡаһы ауырта. Ышанмағыҙ. Блин, һыймай, мы же большие. У вас будет общий счет? Да, да? Олени платят. Олени платят. Вот, короче, кто здесь олень? Бэмби, Бэмби, Бэмби платит. Ладно, так Главное, ошибусь. ты не надевай. Нәфисәгә кейҙереп ҡуйҙы. Не важно, вы вместе приехали. Это не мое, дуҫтар. Вот, смотрите, с водкой, да, представляете, это Айгөлдөкө. Она заказала уху с водкой. Еще уйлаған була, что Айгөл киленем эсмәй, Иремил тоже. Вот она, эсеп ултыралар. Хочу на сдачу только. Отдать бармен на сдачу, потому что красная линия, там только Ой, блин. Ладно, это давай сюда меня. Быға Альбертҡа бирәйек. Оказывается, ухаға водка добавлять. Некоторые уху даже заливают. Они когда берешь, Поэтому что-то нужно спрашивают спрашивать. всегда. Нифига себе. Да. Еще какой бутерброд, смотри. Прикольненький. Нәфисә үҙенә уртаптай бургер, картошка фри менән заказать иткән. И минең тауығымды ашап ултыра икән. Телячьи щечки. Ну, спасибо, Сашка. Это что такое? Это мусс пармезан. Ага, ладно, спасибо. Картофельное пюре и мясо. Мусс пармезан это, дуҫтар. Һәр ашап ҡарайым, мусс пармезанды. Картофельное пюре и какой-то үлән һалғандар. Там где? Блин, хотела әҙерәк кенә к чему-нибудь придраться, Хотела обосрать. Но не получилось. Закрой. Әбйәлил районына ингән бит инде. Та Билад районына керә бит инде. Когда здесь горнолыжку открыли, бында кешеләр почему-то местный халыҡ, ну, местный халыҡтың аҡсаһы булмаған инде. Но беҙҙең башҡорт бизнесмендары вообще әҙерәк кенә не задумывались, что здесь можно открыть бизнес, можно не, подостроить дома, отели, рестораны, и можно зарабатывать на этом. Вообще уны турала уйламағандар. И в итоге бында килеп весь не, Челябинский область, Магнитогорскийҙың бизнесмендары килеп баҫып алдылар. Звездами. Что это такое там? Обсерватория лунная. Обсерватория Луны. И что там? Смотри, Телескоп стоит и за этим наблюдает за движением небесных тел. Нифига себе, дуҫтар, бында Да я оказывается. думаю, что так. Эй, баш. Мин уже видела там, блин. Даже не дослушал уже. Еще ҡыҙыҡ я думаю так, ты, блин. Вот ҡыҙыҡ инде, блин. Тебе водочка. Как тебе водичка? Водичка тәмле. Водичка там Спокойно ғына бында ашап, эсеп ултыра инек, бер заман ҡараһам, бына ҡара кем килеп Кто еткән. пришел? Да, Азамат, блин. Әйтәм дә һуң, теге ваҡыт угрожать итә ине миңә. А, я вчера на эфире тоже сказал, я за вами приеду. Я вас не оставлю. Я думал, ты пошутил. Оказывается, он не пошутил, дуҫтар, представляете вы? А, кстати, Азамат, на вот это одень. Одень. Новогодняя. Вот. Рамиль. Вот. Он. Рамиль не хотел одевать, походу, да? Рамиль, Или вы а поспорили? ты У нас договоренность. Счет закрывают олени. Так. Давай сюда, инде. Такой мне нравится уже. Зеркала, говорит, нужны. Да нафиг нам эти зеркала. Этот бухой, короче, Ну, подняться не они может. часть там выпили, а часть забрали. Ой, ёпарасота. Какой-то новобранец. Наиль побрился. Толом-толом, бөҙрә-бөҙрә сәстәрен весь ҡырып ташлаған. Эй, Алла. Сейчас нам надо, самое главное, закупиться продуктами, дуҫтар, потому что завтра же у нас будут собираться двоюродные. Беҙ, конечно, саҡырҙыҡ бөтөн двоюродныйҙарҙы, атайҙың яғынан, Бикужиндарҙы. Но почему-то Бикужиндарҙың шундай ни бар менталитет тип әйтәйем микән, какая-то особенность, алар инәлтергә яраталар. То киләбеҙ, то килмәйбеҙ, теңкәне ҡороттолар, бит Айгөл. А нимә өндәшмәй? Без комментариев. Нет, давай комментируй нам башы. Ну, эй, Димеке, почему всегда меня должно попадать? Пускай тебе тоже попадает хейт. Вот пусть тебе попадает. Такого не было, не было. Да, говори. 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 В общем, беҙ Ришат ағай мәрхүмдең ҡыҙҙарына звонить иткән, улар сразу әйтте, киләбеҙ тинеләр. Поэтому Ай. уларҙы көтәбеҙ. Ай. Ҡайнымдың яғынан туғандар тоже көтәбеҙ. О, о, ҡарағыҙ, ҡарағыҙ, ҡарағыҙ. Ё, красота, блин. А сестра, хәҙер, конечно, кәләш алғас, хәҙер сестра кәрәкмәй. Может и сама открыть, выйти. Хорошо, в следующий раз я тебе тоже открою. Вот. Ты только Вот. сразу не выскакивай. Ты должна посидеть. Ты башкирский китайский әйтмәҫтәй. Все сама, все сама. Ох, какая женщина ты. Короче, каждый свою корзину сам оплачивает. Әйе, һеҙ күберәк һалығыҙ үҙегеҙҙең корзинағыҙға. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот ты говнюк второй. А что, Махамад, забыли, что ли ты? Продукты, значит, не забыли, а меня забыли. Вам важнее продукты, я так поняла. Балаларҙы ла күреп китәйек. Не, не надо күрергә. А, не надо? Как сығып булмай хәҙер. А, ишеттегеҙме внимательно? Не надо балаларҙы күрергә, инәң сығып булмай. Вот как говорят многодетные мамы. Поняли, да? Хочется круги нарезать, чтобы эти потихонечку. Алла. А? Бар, мин дә уңайға инеп тормайыҡ инде инде. Апа, теге ваҡыт шулай ҡунаҡ булды, ҡай прямо уңайҙан килеп тороп. Хорошо. Алла, алла. Бына инде күстәнәс. Был ныҡ тәмле орехтар. Өфөнән алып килдем специально һеҙҙең өсөн. Бөгөн ҡунаҡта йөрөп ятҡан. Еңгә үҙе ҡунаҡ булып йөрөгән, беҙҙе онотҡан тигән был. Бына ҡарағыҙ еңгә ниндәй өҫтәл әҙерләгән. О, ала, самауыр беҙгә ҡуйҙы. Хәҙер боролдап киттеләр, әле боролдамаған. Мине күргәндә тә самауыр боролдауҙан туҡтаған ти еңгә әйтә. Бая ғына боролдап ултыра инем, сығара башлағайным ти. Миләүшәне күрҙеләр. Боролдауҙан туҡтаным. Еңгә, короче, беҙгә бер ҙур тас кәрәк теге ике ҡаҙҙы замачивать итергә, тоҙҙа тоторға. Беҙ кире йыуып весь итеп бирәбеҙ кире. Еңгә, можно вот эта тарелка ҡоймаҡ заберу? Ничего себе. Что ты забираешь? Я тоже хочу. И вот это заберу. Мин балалар юҡ. Иртә ҡуйып ебәрәмен. Инде балалар юҡ. Еңгә иртә ҡуйып ебәрәмен тием был. Ныҡ ныҡ тәмле дуҫтар. Мин һеҙгә рецептын аҙаҡ Өйрәтермен, но мин бындай тәмле ҡоймаҡ ашағаным юҡ. Вообще матур ғына абзаковский рецепт. Дөрөҫ әйтте Рәмил. Айгөл менән яҙып алдыҡ ул рецептты. Но мин уға бирмәйем. Мин яҙып алдым, уға бирмәйем. Юҡ, ысын ныҡ тәмле. Мин бындай тәмле ҡоймаҡ ашағаным юҡ. Мин элек уйлай торғайным, что минең ҡоймағым тәмле. А оказывается, еңгәйҙеке абзаковский рецепт буйынса еще лә тәмлерәк. О, мына еңгәйҙән алдыҡ кастрюль. Хәҙер бер кастрюль аш бешерәбеҙ. Беҙгә бульон кәрәк. Бульонһыҙ бер ҡунаҡ та үтмәй. Обязательно надо бешерергә аш. Ашһыҙ ниндәй ҡунаҡ булһын инде. И хәҙер еще бер ҡаҙҙар алһаҡ. Все, булды. Раз родственники не идут к нам, мы прошли к родственникам ҡунаҡ үткәрергә. Давай, Миңә ҡайттыҡ. ҡаҙҙы замачивать итергә кастрюльгә. Ана тапҡан һиңә еңгәй кастрюль. О, О, ана шул шәп була еңгәй. Еңгәйҙең бөтөн ҙур кастрюлдәрен һорап алдыҡ. Какие только могли кастрюли еңгәй нашла, мы их забираем, потому что беҙгә еще ҡаҙҙы надо бер сутка ни тоҙло һыуҙа тоторға, дуҫтар. Шулай тәмле була. О, мына Айгөл ниндәй кастрюль тапҡан. Я, Хоҙай, вот как раз бында ике ҡаҙ һыя. Вот Айгөл. Ай. Вообще шәп. Хәҙер еще ҡаҙҙарҙы барып алабыҙ да. Машина-то не лезет. Машина лезет. Минең башы. Урыныңа кастрюль тултырып. Ай! Минең урынға кастрюль тултырып хәҙер ҡайтып китәләр. Мин йыуып ҡайтам. Кастрюлю-то заберите. Норковый шубала. Крутой машинала йөрөйһөң. Һин бай бисә, оказывается. Ағайың мине шайтып торғайны. Ай, бай бисә, оказывается, һин. Бай бисә миңә аҡса биреп торғайны. Әле мин улай тине ул. Ай, бына мин белеп әйткән һымаҡ, бай бисә. Вот такие вот суровые абзаковские женщины. Норковый шубалар кейеп кенә крутой машиналарҙа ғына йөрөйҙәр. Еб бер һуғып. Белмәһәгеҙ белеп ҡуйығыҙ. Еңгәй, ә вообще бындағы халыҡ нимә менән заниматься итә? Беҙҙең бик арналышка, беҙҙең эш күп тә ул. Өй сдавать итәләр. В основном, короче, Абзаковала өйҙәр сдавать итәләр, дуҫтар. Өй төҙөйҙәр ҙә, и горнолыжный сезон башланғанда, дуҫтар, өйҙәрҙе сдавать итәләр. Былай көндә бер кешегә 500. Бер көн бер кешегә 500, дуҫтар. Вот, бер бүлмә шулай сдавать итәләр, дуҫтар. А самый дорогой до 50, до там 60 тысяч доходит. Крутой өйҙәр снимать итергә. Вот шулай. Яңы йылда ҡыйбат инде мына. Әйме? Яңы йылда ҡыйбатыраҡ инде. Бер кешегә 1200 тип сыҡмыш Өйҙә, дуҫтар, берәү ҙә юҡ. Беҙ үҙебеҙ инеп астыҡ та. И вот ҡаҙҙар бирәм. Әсәһенең бөтөн ҡыҙҙарының өйҙәренән асҡысы, оказывается, бар. Ул любой өйгә спокойно может инергә и все, что захочет, алырға. Я тоже хочу так жить. О, сто, офигеть! Ой, инде рәхмәт бирҙе. Һиңә бит утын анда бар бит, балта бар да инде. Балта ҡуйған да. Ҡайһы балта юҡ? Ну, һин бит әйттең дә, һиңә тура. Бар дигән балта юҡ. Юҡ. Яғай барған. Позвони тогда. Номер бар. Юҡ, ана кәрәк. Әле был юҡ. Миңә ҡаҙ кәрәк бульонға ҡуйырға. А. Позвони тогда. Бир мин менән Нимәне? Хаҡынан бүлеп. Ошо тумдымы? Ай. Ну ладно. А то мынауны да өҫтәлгә ҡуйҙы. Так, мынауны әйҙә, ни, алып ҡуйҙы. Рами, Хәбир. я һин береһен тоже күтәрҙе. Ай, чтобы завтра биргән яҡтырға, что ли? Так, икәүгә включать тәне. Береһе включаться итә. Чё у тебя фигня? И чё он не включается, почему? Баҫып тор. Баҫып торам вообще-то. Ҡая? Блин, пульте. Короче, включай. Назад не знаю, как-нибудь. Миңә бәләкәй генә ҡаҙ кәрәк. На, мына ҡаҙҙы ал да. Алып ҡуй. Һәм алды. Ну, это такой тупойский. Да, сейчас, сейчас, ҡуям. Мына бер кастрюль уже ҡуйҙыҡ ит. Бында хәҙер еще ҡаҙ өҫтәбеҙ, бында тауыҡ, говядина, еще хәҙер ҡаҙ өҫтәбеҙ. Бында уже мына ҡаҙы бешерергә ҡуйҙыҡ. Ҡаҙы специально һатып алдыҡ. И бында мына уже Альберт хәҙер ҡаҙҙы уртаға бүләм тип маташа, но у него что-то ничего не получается. Мына ҡарағыҙ, колбасаны йыуып ата. Офигеть! Бөтөн бутылкаларҙы йыуып сыҡты, консерваларҙы йыуып сыҡты, еще колбасаны. Күргәнегеҙ бармы берәй колбаса йыуған кешене? Мына. Айгөл, уже киптерәйек инде. Короче, мин алып килдем тәмле генә колбаса, дуҫтар, был фермерский бит. И мына хәҙер Айгөл менән Рамил әйтәләр. Продегустирует. Если Да. все в порядке с нами будет, то вам можно будет поесть. Улар әйтәләр, беләһегеҙ нимә? Әйҙә ҡунаҡҡа ҡуймайыҡ ти, давай ашайыҡ ти, үҙебеҙ ти. Он, Потому он что был вообще тәмле. предложил, говорит, что это? Предлагать. Ҡайҙа? Мальчишник? Кем һине саҡырҙы мальчишник? Рустик? Рустик? Да. Он что, ул кәләш алған да, уның ике балаһы бар, что за мальчишник? Предновогодний ни тине, корпоратив мужиков. Ауыҙына һала, прикиньте, офигеть. Ҡош балағын ашатҡан. Ша, нисек тәмлеме? А? Вообще классно. Что, правда вкусно? Бирмәйем, я беләм. Мин ҡунаҡҡа тип килдем. Ярай, алып ҡайтып китегеҙ шул колбасаны. Черт с ним. Әйттем һин күберәк алып килде. Мин йәлләнем. Беҙ һигеҙ палканан алып килдек. Мин вообще-то ун палка заказать иткәнем. Какого черта? Ришатҡа һигеҙ палка тине. Короче, в доме есть камин, дуҫтар. Уны мужиктар яҡтылар. Өй, кстати, һыуығыраҡ. Иҙән һыуыҡ. И нам даже хозяйка сказала, чтобы мы вот, смотрите, шторы, да, шторы держали открытыми, чтобы батареи были открытые, потому что немножко холодновато. И бына мужиктар камин яғып бирҙеләр. Ты же каждый год сюда приезжаешь. Какие цены домов здесь вообще? Ну, хорошие дома, в среднем 10 тысяч стоят сутки. 10 тысяч сутки. Ну, вот мы снимаем, который, да. Мгм. А средний? Ну, по-разному есть. Можно тут, тут же есть отели, можно отель выбрать, хорошие, неплохие отели есть. Можно Отели выбрать- сколько? Ой, я давно не смотрел. Ну, Какие- примерно. какие- ну, по-разному. Есть там и от 5000 в сутки, есть и дороже. Ну, там же только номер будет. Вот. Есть эти дома, есть хорошие коттеджи. На праздники и после праздников, то намного дороже здесь дома, дуҫтар. Цены, конечно, да, дорогие. Ну, по сравнению с Куршавелем, уж точно дешевле. Так что килегеҙ беҙҙең местный Абзаковаға. Между прочим, бында Абзаковала күп спортсмендар сыҡҡандар. Не, сноубордистар. Бына, допустим, беҙҙең тоҡомда бар чемпионы, между прочим. По сноуборду бармы әле, Рәми? Ай. Вот так вот. У нас есть не, Беҙҙең тоҡомда түгел, Бегалиндең тоҡомда. Беҙҙең тоҡомда. В смысле? Да, ул Беккужинда ул. Значит, беҙҙең тоҡомда.